Benvenguda a Simiana la Rotonda, dins lis Aups de Nauta Provença. Au caireforc de tres massius e a la limita de la Vauclusa, Simiana es un polit vilatge tipicament provençau caracterizat per son emprenta medievala. Montem ara au castèu que domina la plana per i retrobar l'autor e grand coneisseire dau país, Jean-Yves Royer. Descubrètz emb eu la foncion e l'explotacion dau castèu e sa famosa rotonda. Alors, Simiana, coma totes lei noms en ana qu'avèm en Provença, ven d'un ancian domeni roman. Es a dire, coma Marinhana, coma tot aquò, Simiana èra lo domeni o la vila d'un mossur Simian. Alors, Simian, es que aviá una tèsta de monina, es que aviá un biais de faire, un comportament un pauc simiesc, ne'n sabèm ren, mai es un ancian domeni roman. Alors, èra estat, despuei lo sègle 11, un domeni de la familha d'Agot, d'Agot qu'èra un dels pus grands senhors de Provença. Alors, lo castèu, sabèm que i aviá dejà aquí un castèu au sègle 11, qu'es conoissut tre leis annadas 1030 a pauc près, e es après, es a l'entorn de 1200, que Raimond II d'Agot faguèt bastir lo castèu actuau, es a dire çò que sonam ara la rotonda. E après, au sègle d'après, au sègle 13, a la mitat dau sègle 13, i se bastiguèron l'ala e lei bastiments de l'autre costat. Lo castèu de Simiana es un biais de mostrar son poder per un senhor, de mostrar qu'es pus fòrt que les autres, que se pòt defendre, tot aquò. Mai aicí, queu castèu, especialament de Simiana, ei puslèu per mostrar sa cultura, son costat civilizat, son costat ben ensenhat, per mostrar que es un mèstre dels trobadors, enfin, per un pauc celebrar la cultura de cort qu'es a son entorn. Alors, aquelei senhors avián mai d'un castèu, eh. Lo Raimond d'Agot aviá lo castèu de Saut, pereu. Mai deviá èsser l'endrech onte donava sei recepcions, eh. La fèsta trobadorenca, sas taulas redondas, devián se tenir aquí. Longtemps a servit de branca de la familha, es estat abandonat vertadièrament a la Revolucion, e après, i a agut d'autras utilizacions. Donc, i a pas jamai estat una roïna complèta. I aguèt de restauracion de la rotonda, alors, i a agut d'estapas, i a agut d'abòrd per assajar de la sauvar, perque lo gèu la menaçava, i a la fenasslada, enfin, i a tot plen de pèiras qu'an tombat, les tèstas, per exemple, una bona part an tombat recentament, eh. E son estadas esclatadas per lo gèu. La premiera causa èra aquò, de la parar dau gèu. E après, i a agut mai d'una etapa de restauracion. La darrièra es aquela que metiá un planchièr aquí, que posquèt tornamai far de concèrts, utilizar la sala nauta, perque ieu, quand l'ai conoissuda, lo premier còp que siáu vengut dins la rotonda de Simiana, i aviá ren qu'una sala, dau sòu jusqu'a la vòuta. I aviá pas qu'aqueu postan aquí entre lei dos, qu'ei recent. Ieu, ce que poiriáu contar es l'annada, dins las annadas 80, ont assajariam justament de refaire una d'aquelei taulas redondas. E d'aquelas taulas redondas fagueriam una taulejada amé de cosina medievala, de musica medievala mai que mai, de musica occitana, de cançons de trobadors, de musica tradicionala dels país d'òc. E coma decoracion, sota cada arcada, i aviá un blason, lei blasons dels principaus senhors de la region. E lo menú èra un menú en e simili vielh provençau, e que contava tot ce que s'anava faire, e lo menú, i aviá un per cada persona, en escritura un pauc medievala, e amb un sagèu, un sagèu de cera roja, e qu'èra un sagèu d'un còmte de Forcauquier que lo representa en trobador, en trin de jogar de vièla arquet, aquí. La Rotonda, a l'ora d'ara, servís subretot per de concèrts e d'exposicions, en mai di salas dedicadas di visitas dins lo castèu. Lo festenau de musica anciana, les Riches Heures Musicales de la Rotonde, creat fai quasi 40 ans, proficha de l'acostica e dau cadre de tria au dedins dau vielh donjon. Aquela manifestacion es la continuitat de la celebracion de l'art de la musica dins son inspiracion medievala. Es un endrech que ara lo sonen la Rotonda, mai s'es jamai sonat Rotonda. Es simplament la granda sala dau donjon dau castèu de Simiana. Degun l'a jamai sonada Rotonda. Ò, es un nom modèrne, quauqu'un a agut l'idèia de sonar aquò Rotonda, mai jamai a temps passat s'es agut sonada Rotonda. E les gents que l'an bastida, de segur, aurián pas pensat dire de Rotonda. La forma qu'a fa dire a l'epòca modèrna, que li a fa metre de rotonda, mai autrament s'es jamai sonat ansin. Alòrs, la diferéncia entre lo defòra e lo dedins es un mistèri. Non saup pas perqué, diguem que ce qu'èra important èra lo costat que se vesiá de l'intrada e lo dedins. Lo defòra fasiá partida d'una fortificacion, i aviá una muralha, probablament que n'an pas fach cas, an pas cercat que defòra aguèsse un èr un pauc polit, mentre faliá que siegue fòrça bèu a l'intrada e au dedins. Es estat bastit aquela sala, aqueu donjon, es estat bastit dins les darrièras annadas dau sègle XII o les prumièras dau sègle XIII, a l'entorn de 1200, diguem. E a l'entorn de 1200, lo senhor de l'epòca, qu'èra un d'Agot, la familha d'Agot, qu'es una granda familha qui aviá de bens entre Ate e tota la Provença Nauta aquí, a agut l'idèia de faire bastir aqueu donjon redond. Alòrs, a l'epòca n'i a gis, lei donjons son cairats, son rectangulari, mai d'abòrd, per l'art militari, a pas besonh de tot aquelei belòias, ni de tot aquelei decoracions. Adonc, i a una autra vista. E aqueu Raimond d'Agot que faguèt bastir aquò, ara li diam Raimond II d'Agot, a l'epòca metiam pas les chifres, es probablament, ei de tot segur un dels principaus mecènas dau trobar, un dei pus grands senhors qu'an finançat l'art dels trobadors. E avèm tot plen de trobadors qu'an parlat d'eu e que ne'n dison qu'ei lo pus bèu, lo pus generós, lo pus ric. Alòrs i a Elias de Barjòl que n'a parlat, i a Cadenet, i a Pèire Vidal, e n'i a un, Gaucelm Faidit, que eu èra un lemosin, avèm sièis o sèt cançons que parlon d'eu, enfin, que dison qu'es vertadièrament un tipe extraordinari. E aqueu tipe, donc, èra un protector dels trobadors. Sa frema, Isoarda de Dia, despuei l'òm s'es mes a pensar que la famosa comtessa de Dia èra sa frema. N'i a qui l'an dich qu'èra Beatritz, mai ne'n sabèm tròp ren. Mai Isoarda de Dia, alòrs, s'es aquò, eu èra protector dels trobadors e sa frema trobairitz. E an agut de pichòts, e lo prumièr, que se sonava Isnard d'Entrevena, es estat pereu trobador. E ieu, mon idèia es que aquela sala es un palais dels trobadors, es un palais per recebre, per aculhir la fèsta trobadorenca. E aquela fèsta trobadorenca a un nom que coneissèm per de tèxtes de l'epòca, per de miniaturas mème, e se sonava far taula redonda. E la taula redonda, ben entendut, les chivaliers de la taula redonda èran 12 dins lo cònte lo pus frequent, e aquela sala a 12 pans, 12 arcadas, e per ieu es una evocacion d'aquela taula redonda, per recebre la fèsta trobadorenca, es a l'encòp lo palais dau trobar e un auditorium dels trobadors. A despart que èran pas de concèrts, èra totjorn ligat a una fèsta, a una taulejada. I a pas, en aquela data, quand es estat bastit, i aviá pas enluec, ni en Provença, ni en País d'Òc, de sala redonda. Aquò n'i aviá pas, i aviá de sala cairada, rectangulara, mas i aviá ren de redond. E lo primièr exemple d'una sala d'un monument civil, es a dire, es pas estat ni una capèla ni ren, i aviá de capèlas circularas dejà, mai un bastiment civil coma aquò que siague redond, ei lo primièr. Lo segond es estat quasiment 50 ans après, la Torre de Constança a Aiga-Mòrta. Mai ei lo primièr que se faguèt ansin. Alòrs, se faguèt ansin, i a, amondaut, i a un uèlh aquí, un oculus, coma li diam, monte i a a l'encòp una mena de solèu, i a de rais, i a de rais coma aquò, e aquelei rais, darrièr aquelei rais, aquelei rais en meme temps son de nervaduras de fuèlhas, aquelei fuèlhas son espandidas, puèi n'i a darrièr que se veson a pena, e puèi n'i a que son encara recauquilhadas. Es a dire, i a lo costat, lo solèu que fai durbir la natura, qu'esclaira la natura. E aquí dedins, i a tanben un imatge de rai. E les trobadors se regalavan a faire de jeux de mots. Per exemple, Raimond, eu se sonava Raimond, lo bastisseire de la Rotonda, e lo comte de Tolosa se sonava Raimond perque èra lo rai dau monde, raiava sus lo monde. E aquí i a l'idèia, eu vòu mostrar que eu pereu raiona, raiona, d'aquí una mena de solèu, de rai, e a l'entorn se i fa representar. Alòrs, eu, i a son retrat, aqueu de sa frema, entre, i a de fèus. Alòrs, comença per un lop, qu'èra l'emblèma eraldic de l'ostau d'Agot. I a un lop, i a l'òme, Raimond d'Agot, sa frema, la comtessa de Dia, Isoarda de Dia, son, de fuèlhas entre, e après son dròlle, Isnard d'Entrevent. Alòrs, e se l'òm regarda les causas en fàcia, lo fiu es en fàcia dau paire e la ròsa es en fàcia de la dòna. Aquí, i a tota una simbolica aquí, es una mena de blason de la familha e de sa, diguem, de sa volontat, vau dire, de son orguelh, mas enfin, èran contents d'eles. Es aquí que s'acaba nòste reportatge. Aquela visita rapida, mai richa, en companhiá de Jean-Yves Royer, vos permetrà, d'ara endavant, de considerar Simiana coma un luòc de celebracion trobadorenca. Se venètz dins la region, podriatz profichar d'una visita complèta dau castèu, qu'es dubèrt au monde mai que d'un mes, cada annada.